Nyob zoo na, nyob zoo nej sawv daws na. Hnub no ntuj kuj los los nag, kuv kuj nyob tsev kuj tsis ua dab tsi thiab yom. Hnub no kuv coj nej los nrog kuv koom ua si ib pliag hauv Free Fire na yom, seb puas muaj kev lom zem txaus ntshai li cas yom. Yog nej leej twg koom no ces ho los nrog kuv mus koom kev lom zem ua si hauv Free Fire na yom. Ok, tam sim no kuv nqis kuv puag nram kev no na, lawv nqis saum phim lawm na yom. Nyias mus nyias, yus nqis yus ib leeg los yus yeej saib tsis xyuas tau yus tus kheej. Ntshai leej twg lawm na, yus nqis yus ib leeg na. Tam sim no yaj phom kaus mom lawm, tsis tau laib phom tu ze na. Nyob khaws ntshav tso na, ntshav. Yaj phom tas li xwb. Ok, fav mab ntawm no. Yus ua yus si lom zem ntws lawv tuag cuag tsis pem xwb lauj. Nev los nev qeeb li thiaj mas xyov li lauj. Tam sim no mas txhob ntsib neeg xwb lauj, yuav ua si ntog tug pem xwb lauj. Pem ze muaj zaj nqos pob pem. Tsho ob los, XM8 zoo mas no na, tso fav mab pov tseg los. Fav mab no tsis nyiam tua na, kaus mom peb, ok, peb, li no ntag lauj. Ub, cov dej pem cas ntog cuag tsi xwb. Tom pem cas mus heev luaj li ua. Mus saib soj. Tsis pom li ua, nyob twg ua. Ntshai mus khawb khoom tsam nws lam tua yus na yog. Paub tias muaj phooj ywg lawm ces nkaum pliag tus phooj ywg los ces tua thiab. Ib txhia mas huv loj li mas xav tau coob tus no. Hnov suab dhia dhia na, tsis paub nyob twg li. No ne, tseem yuav khiav mus lawm qhov twg? Xyuas, tam sim no, xyuas, laig los av ne, tua pov tseg na, neeg phem na. Tua kuv cov phooj ywg tuag tas ntawm no xwb na. Tim koj ib leeg xwb na, tsis tim leej twg li. MP90. Tam sim no tau phom tu ze lawm ces tsis ntshai lawm ntag na. Niam ua kuv lub tas laj xwb los sav. Heev npaum li cas. Tam sim no tua tau thaub zaj heev no ces coj nej mloog ib txoj nkauj rau ua kev lom zem rau cov phooj ywg rau na. Yo, yo, li koj yog lawm, tshaj plaws. Yo, yo. Cov leej muam cov, cov leej muam cov, cov leej muam sib sib zog cov. Cov leej muam cov, cov leej muam cov, cov leej muam sib sib zog cov. Yog tias koj nyuaj siab los peb mus ua si, yog tias koj pheej chim chim peb kuj mus ua si, yog tsis ua dab tsi peb kuj mus ua si, yog koj ua dab tsi los peb kuj mus ua si. Ok, pawj concert li ntawd na yom. Tsam ces ib pliag nrov muaj ceem dhau ces tsam muaj neeg thiab na. No ntxim muaj neeg xwb na no na. Puag nrad tiag, caij xi lees puag nrad ub, tom no. Caum kom tiag thiaj tau ntxawm. Tam sim no nce xauj seb tsam tom no kwv ceg dua twg. Muaj suab dhia pij pij poj poj, tsis kam nce los nce los ces dhia tua xwb ntag. Tsis kam los khiav twg tom no. Thaub dhia ploj ntais puag tod. Tua, Ne, huas tes. Nplai los av na. Tseem muaj ib niag nyob ze zaj no, tsis pom kam los. Tso tom no. Ib niag diab dub lug tod. Pom lawm na, pom lawm na, pom lawm na. Dhia nkag twg ua. Xab ploj. Tsis paub xyov dhia twg, tsis laib rau xaim mloog pob ntseg ces tsis hnov li no. Xyov neeg dhia mus txoj kev twg yeej tsis paub na. Xoom xaiv tej zaum dhia puag nrad es do mus nrad. Tam sim no xauj seb puas muaj neeg tso mam mus. Tej zaum tsis muaj na. Pw rau, tuav phom mus. Tam sim no nyob qib ntshai mus ze nrad na. Thauj ib diab dub lug puag tod. Txiv ntshav tso na, siab txias txias na. Tam sim no yuav mus av koj na. Xyuas, raug taub hau na, xyuas ne. Ntog lawm na, thib no na. Tam sim no seb nws cov phooj ywg nyob qhov twg puas los pab nws lawm xwb na. Tam sim no na. Muaj neeg tua kev xiam rau kuv na. Tam sim no xav plev. Thiab nceb nkaus rau tsev no. Siab txias txias na, txiv ntshav no. Dhia los ces npaj tua taub hau xwb na. Tuag yawg tod na. Nyob twg, dev no tua kev xiam na. Heev diam tawm los me, heev diam na. Tsis los ces kuv kuj mus khawv khoom xwb. Los ces tua xwb ntag tiag. Tom no cas tsis muaj aiv vov li as. Ntshav no tsis xav tau heev na, xav tau aiv vov xwb na. Ub, kev xiam na. Nruab kev xiam no. Tej thaum tua tej tus neeg tseem tsis tau paub tias yuav tua qhov twg tuaj na. Mos txwv. Ua koj daw. Foob pob. Tam sim no tom pem yos seb niag tsov tom no nyob qhov twg na. Tsov tom, koj nyob qhov twg? Tawm los, tsis tawm los ces nuj toog nuj nplhaib zaj tuaj ntag na. Nyob twg as? Poob, ua li las no poob qab choj. Ntshav, tom no voos vij na. Ub, tsov tom no cas yuav mus tais caus li. Nyob sab nraum voos sab nraud na. Tsov tom no kuv yeej tsis mus li na, kuv yuav nyob ntawm no tos koj xwb na. Kuv yeej tsis mus qhov twg li os, kuv yuav nyob qhov no tos koj xwb na. Tua, dhia nkaus tom laj kab lawm na. Tawm los, tawm los yawg tsov, tawm los muaj dab tsi mam tham na. No lawm. Ua, yuav xuj os. Ua, yawg tsov no xuj na. Koj pom foob pob. Tsis txog thiab. Ib lub ntxiv. Koj pom lawm, no lawm. Mob kawg, ib lub, ob lub. Foob pob mus tsis txog thiab. Kuv mam li nyob tom no tos koj, li cas koj yuav tsum dhia nkag voos, kuv yuav tsis cia koj dim li na. Tom no tawm lawm tiag, txais lauj, no lawm, no lawm, dhia tuaj, ne, huas tes. Tam sim no dhia nkag voos no tsis tau luag pem tod, tsam muaj neeg nyob saum pob muaj. Siab txias na, ntxim ntshav tso. Tam sim no tshuav peb yawg thiab kuv lawm xwb na. Puas muaj neeg nyob saum pob mas? Puag tid, ua nti la puag tid, koj pom lawm. Raug taub hau thiab sas. Tom no ntxiv tsis laib thiab ua. Ub, thaub dhia los paj na. Ub, aiv vos. Ok, dhia ncig sab nram no mus na. Ncig sab nram no mus li cas los koj yuav tsum pom los. Tsis muaj aiv vos ces tua teg qhov ces dhia qhov teg qhov khiav qhov no lawv thiaj tsis paub tias yus nyob qhov twg na. Nkag saum tsev ib pliag lawv puav ces yus ib leeg ces yus tua tsis yeej li na. Mos txwv space. Pawv lawm. Tom no, nyob tom no ntag mas tsis tom no. No dhia pib pib pauj pauj tsis paub xyov nyob twg. Ub, tus tua phom nyob sab hauv ntag. Tom no. Ub, tua. Ub, txhob dawm zog mas koj tau taws li. Koj lub niag kob tsi, koj yuav xu kuv lub kob dawb. Tam sim no ces pawj cub ntawm no ces yuav tau khiav mus lawm lwm qhov. Khiav mus lawm puag nram voos zog. Tua teg qhov khiav qhov no na, tsis muaj aiv vos no. Khiav li no kom pliag lawv los pem yus nyob puag nrad thiab na. Ntxiv ntshav zog. Tiag, dhia dub vog los saud xwb na. Kuv nyob nram no los, koj yuav pom los. Tua, ni, heev, ntxiv pov tseg. Ne, tam sim no tshuav ob yawg xwb na, tshuav ob yawg yuav ua cas ntxiv os. Ib yawg dhia los saum qaum tsev na. Saud, koj yuav pom los no. Ub, dhia rau hauv lawm. Voos twb vim ib niag tseem dhia los ntxiv thiab li cas yuav tsum tawm xwb na. Tam sim no tua, ntawd ib yawg ua raug taub hau thiab sas. Tua, ua, aiv vos no. Tam sim no yuav tau dhia ncig hauv no mus na. Thaub no yuav tsum yog lawv thaub huam nab kheeb na, teeb aiv vos nrawm npaum no na. Tam sim no mas tsis tau luag li, ntxiv ntshav zog. Dhia pib pib pauj pauj nyob qhov twg ua. Tod no, tsis raug taub hau thiab. Ua aiv vos los, tua aiv vos pov tseg. Tua aiv vos. Ne, tam sim no ces dhia mus rho xav plev plev xwb na.